keeriŋ miŋ maŋ laa UDP kaŋ, UDP maŋ muru kooma. Feŋ feŋ maakende, itelu maŋ lafi feŋ na, i lafita bankoo bee la ɲaato taa le la. Tooɲaa. I lafita moo bee sutura. Joŋ kelefa, kani kelefa, niŋ kani kelefa. N tumburo ɲaani je. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala janndola. Maa mi be bende ɲaŋ kayiroo. Silami je masha. Ɲiŋ biroo kono jaŋ bii, i ye a loŋ ko biroo ye ɲaato taa baa le. Biroo ye ɲaato taa baa le kaniŋ. A be taa ke la, ko be ke la le. Yoo, i la ntolu fanaŋ taroo jaŋ, a la tentu la baake. Tooɲaa. Noo dulaalu ye a loŋ ne. Bari n na hamoo mu damiŋ ti fanaŋ, n si a fo i ye ko miŋ be tiliniŋ damiŋ na. Wo le mu ɲiŋ biroo la loo jaŋ, a la loo daliiloo mu muŋ ti, minnu be sabatiriŋ jaŋ, sabati dulaa ye i batandi nuŋ baake. Bari wolu yeloo dalita biroo la le, i buka lafi ka biroo bula penteŋ, i be politikoo la kuwo kamma. Tuutoo niŋ kiloo la keloo mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ UDP mansakundaa be soto la ɲaadii le. Buudeeri me silandi wo la, sorondiri me silandi wo la, kee yemandewo me silandi wo la. Tooɲaa. I ye doolu je jaŋ to, Ala la i duwaa jaabi, bari doolu bii n doolu te ɲoo je la jaŋ. Wallahi. Waatoolu tambita. Bari hani wo maŋ ke saati. Fo n naata futa bii ma. Kuu miŋ be muruŋ na kooma, m maŋ wo je. Kaatu kuwo miŋ si murundi kooma, niŋ i ye a je n ko m maŋ wo je, mansa muŋ be siiriŋ, ntelu minnu be jaŋ, ntelu le ŋa a sindi. Wallahi. Aniŋ n na katoolu. Wo le ye a sindi. Yoo, miŋ naata ke jee, ntolu maŋ wo je feŋ ti hani saayiŋ. N ko n dalita, n dalita ɲa continuer. N be wo le kaŋ teŋ, wo le ye ɲiŋ moolu sa, wo le ye a tinna ɲiŋ moolu be sabatiriŋ jaŋ. Moo wo moo ali ye a je jaŋ to, a be dookuwo palaasoo le soto ɲiŋ biroo to jaŋ. A ka miŋ taamandi ka bo bantala ka duŋ naŋ kono to jaŋ. Muŋ be siiriŋ jaŋ fanaŋ, a ye feŋ ne soto a ka miŋ taamandi a be siiriŋ kono to jaŋ. Taa niŋ naalaŋ fanaŋ buka muŋ ke noo. Woto i ye moo wo moo je ɲiŋ biroo kono jaŋ, a ye loo dulaa le soto. Ka naa party leader je jaŋ ka futa n ma. N ye a loŋ ko tooɲaa, a ye a loŋ ko n be siiriŋ kuu le kaŋ jaŋ, a ye jaŋ. Aniŋ bankoo ye jaŋ. Ntolu bulu seewoo baa le ti, a niŋ a deeɲoolu ka futa n na biroo to jaŋ ka a je. Niŋ i ye a je a la futoo n kontaanita a la jaŋ diaspora chapter, kafoo muŋ bi jee, i ye dookuwo miŋ ke jaŋ, n niŋ a bee ye a je ɲoo la. Wo keta ntolu ye kuu baa le ti. Kaatu niŋ kumboo ta ɲaafitalaalu soto la, minnu si ɲaafita politikoo la karoo la. Ko ɲawolu moolu soto la. Ko jiki baa le be Fuladu ye woto karoo la. Fendeŋ UDP kanoo kamma. Tooɲaa. Woto ntolu si a fo noo doroŋ ka bo ate la, ka taa fo moo labaŋo kaŋ, i be ntelu sasi kaŋ ne doroŋ n ɲanta miŋ ke la. Aduŋ fanaŋ be n laariŋ kaŋ n lamoyi wo doroŋ ne la. Puru i be muŋ ne fo la n ye n ɲanta miŋ ke la. Ntolu la miiroo, noo niŋ n ye wo ke wo banta. Muŋ tuta jee ka wo fo n ye, ntelu be siiriŋ ka wo le batu. Wallaahi. Bari koo ko niŋ ntelu ɲanta taamandi la, n be pareeriŋ wo la le bii, n be pareeriŋ wo la le saama. Suutoo te tiloo teŋ. Woto ka a je jaŋ bii, kontaanoo bulu ntelu la diyaamoo te siyaa noo la baake, alifaalu fele siiriŋ, ɲiŋ ne mu n na alifaalu ti biroo to jaŋ. Koo kundiŋ, ali kana taa i la keebaa la teŋ. N buka kuu ke ɲiŋ kooma. Feŋ wo feŋ niŋ n be a taamandi la jaŋ, niŋ a koleyaata, n niŋ ɲiŋ ne mu. N buka tu kooma. Aduŋ feŋ wo feŋ niŋ a be tiɲaa la, a buka tiɲaa ɲiŋ ɲaa la. I ka loo le kumoo fo miŋ be sahaariŋ. Woto n be sappu la wo la komi ntelu Fuladu jaŋ. N ye alifaalu soto le minnu ye a loŋ ko i be bambandiŋ baake politikoo kono. I maŋ sila ɲaa soto, i maŋ feŋ wo feŋ soto. Bari wakkiloo ɲiŋ de, bari keebaa me bali wo la. N be tentu la wo la, soko n baariŋ musoolu. N ye musu ŋanaa baalu le soto politikoo kono. Minnu ye a loŋ ko hani ntolu lafita lampu la, wo musoolu wolu ka ke n na caaboo ti le kaŋ kandi. Musoolu yitandi party leader la bii. Ka a fo CRR South jaŋ, nte la constituency. Musoolu ti, nuŋ Fuladu maŋ haaɲi politikoo ɲaa. Bari bii, Fuladu musoolu le ka tambi kewolu ɲaa to politikoo la karoo la. Ka daa wo daa naa ko la ka jee maa. N be musoolu tentu la wo la, aniŋ surtout fondinkewolu. Tooɲaa. Fondinkewolu nuŋ i daa te politikoo kono de. Ntelu minnu be biroo to jaŋ nuŋ, ntelu le mu i kono dindiŋo ti. A be alifaa. Wallaahi, wallaahi. Dindiŋo jaŋ ɲiŋ biroo to jaŋ wo tuma, ntelu le mu moo labaŋo ti. I si a fo n na dindiŋo le mu. Alifaalu doroŋ, n be Ala tentu wo la baake, n maŋ siyaa dawoma. N be party leader kontoŋ na, a niŋ a naaɲoolu, aniŋ alifaalu minnu be jaŋ, nte fanaŋ, n ye ɲiŋ kumandiŋo le soto ka a laa n na regional chairmanoo la kumoo kaŋ. Assalamu alaikum. Ale joŋ fa. Barika. Sise Mori. Foloo foloo, n kontaanita bii baake. Bankoo la président muŋ ye a loŋ ko m be a batu kaŋ, muŋ ye a loŋ ko aniŋ n na finance minister Amadou Sanneh, aniŋ Mister Jobe, i la naa jaŋ n kontaanita baake. Kaatu ntelu muŋ bi jaŋ, muŋ ye ɲiŋ biroo loŋ kunuŋ, aniŋ bii i naata ɲiŋ biroo je. N kontaanita baake. Wallahi. Parce que ɲiŋ biroo ɲiŋ, biriŋ ntelu naata jaŋ, m be biroo kono jaŋ, m be deteriŋ jaŋ baake. N niŋ Amadou ka mee diyaamu la baake, fo doolu ka a fo ali ŋa bo jaŋ, ŋa saŋo buŋ jaŋ ɲiŋ. Ate fanaŋ, ntelu la feeroo le landi kaŋ. Wo feeroo m be a landi kaŋ ɲaadii, bari ntelu te a ke noo la. M be jikiriŋ CRA diŋolu le la, muŋ ye a loŋ ko i ye kafoo loo. Pour i si n deemaa noo ɲaamiŋ, a kana bo Alhaji Ousainou buloo kono, a kana bo National Executive buloo kono, pour i si a je ko itelu le taa mu CRA ti, itelu le taa mu Bansang Fuladu o CRA bankoo bee taa ti. Wo le ye ɲiŋ dookuwo saabu. Biriŋ ŋa kanna fayoo ke, ŋa a commencé waatoo miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ka buŋo ɲiŋ, i ko CRA SAO, moolu taa ye laa ntelu taa kaŋ, bari n taa kana laa moo taa kaŋ. Tooɲaa. N duŋ wo laahidoo taa ye ne. Woto atelu munnu be siiriŋ jaŋ, kartoo be ntelu munnu bulu, aniŋ atelu, n jikoo mu atelu le ti. Ali ye n sasi dookuwo muŋ na, wo dookuwo ŋa wo le ke teŋ. A maŋ yele foloo. Bari woto n si a yitandi ali la ko, woto i ye a ke muŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, ka a je ko Alhaji Ousainou Darboe ŋa a samba State House. Ali si ke wo baake. Baake, baake, baake. Tooɲaa. Nte la jaŋ different jaŋ. Komi diyaamulaalu ye a fo ɲaamiŋ. Niŋ fanoo keta, keebaa kotoolu le bi jaŋ, keebaa Kamara ɲolu siifaalu. Sanjaŋ Darboe ɲolu, Sanjaŋ Danso ɲolu, n ka atelu le be siiriŋ ɲiŋ biroo bundaa le. N niŋ ɲinnu ka tara jaŋ fo fitiri sali koolaa. N na ward chairmanolu fanaŋ, a la luŋ wo luŋ santoo to, i bee ka bo naŋ jee le ka naa jaŋ. Jamaa boyita ɲaa wo ɲaa niŋ i moo loŋ, i bee le ka naa jaŋ. Biriŋ Suruwaa kundaa baŋ, Fula kundaa baŋ, Mandinka kundaa kaŋ, Mandinka kundaa baŋ. Boyi Ɲaamina Dankuŋ, Ɲaamina West, Ɲaamina East, Janjanbureh, a bee niitii dulaa bi jaŋ. Tiloo nene maŋ boyi, i maŋ moo je muŋ bota ɲiŋ dulaa la, a maŋ futa ɲiŋ biroo. Tooɲaa. Feŋ moo saabu fo i ŋa ɲoŋ kaŋŋaɲa, ka a je ko kuu kiliŋ te ɲiŋ ti region bee kono. A maŋ ke o ɲanta wuli la ɲaadii. To aniŋ bee si nte wo siti, n duŋ musoolu, i ye a kata baake. Luŋ wo luŋ ɲiŋ musoolu be ɲiŋ marisoo la, luŋ wo luŋ niŋ doo maŋ ataayaa paquet saba naati naŋ, doo sukuroo naati naŋ. A la luŋ wo luŋ wo nene maŋ manke jaŋ. Tambilaalu be wo ɲaa le. I ɲaa be ɲiŋ karalaalu feŋ wo feŋ bi jaŋ, a bee be wo ɲaa le. Woto niŋ moo ye muŋ ke, ɲiŋ be atelu la jaŋ ne ka a je a ye ke parti ti la ɲaa la. A si ɲiŋ loŋ ko kunuŋ muŋ bi jaŋ, aniŋ bii muŋ bi jaŋ maŋ ke kiliŋ. Bansaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. So saa'i mi yetti Allah, mi yetti Nulaaɗo Allah mo ngannduɗaa ko kanko wonta président 2021, balɗe 4 décembre, mbo woni jooɗi. Mi salmini kala ko ari ɗo, surtout na finance minister Amadou Sanneh he mbo jooɗodi ɗon o. Sanneh Balamaŋ. Mi yetti regional ɗo he administration Kairawa Cissé e Alhaji Tamba Jang, ko ɓen jooɗani minen ɗo bureau ɗo. Ñande o ñande ko ɗo men tawata ɗumen. Nde on njii golle ɗe, ɓe mbaɗa an toon golle tappalle. Kala garɗo ɗo Kebe Kebe ari ɗo. Mo ngannduɗon diaspora Kebe Kebe o yettiima ɗo, o weltiima no bete. Nde Sule Sambo nan toon e forum ɓe ngannduɗaa ko ɓen njaɓɓinoo Amadou Sanneh en e Ousseynou, ɗum woni toon to leyɗe Spain. Mbo na jooɗii to, o woni Sule Sambo. Ɓen foodi. Samune Fa. Samune Fa. O wiyetee Sule Sambo, Samune Fa. Ko ɓen njaɓɓi Ousseynou jaɓɓo mawngo e nder Spain. Nde o ari ɗo kadi golle ko o gollata ko, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ngannduɗaa ko kanko abbinoo Bintu Ndaw e NPP, ɗum woni Daaɗo Kande mbo Sara Samba, o arti UDP, ko ɗo o jooɗinoo o ñande. Anngal Fuuta kadi Mariama Kante mo ngannduɗaa ko APRC wonnoo doygal manngal, hannde ko to UDP o woni hannde, janngo kadi ko toon o woni, fabbi janngo kadi. Woni ko kanko e Daado, ko kanko addi ɗo Daado, minen fof miɗen ndarii heen. So on njaaraama, haala am fotaani juutde no bete, ɓay mi yiɗo His Excellency Alhajji Ousainou Numukunda Darboe, on njaaraama. En jam Darboe kadi, Allah waɗi, o waɗi ɗo golle mawɗe, ɓooyaani no bete, because min kemno Ñugu Njaga, NPP ɓe ngannduɗaa, ɓe njahaani e goonga, ko kaalis ɓe njaarata, ɓe njiɗiino naɓde constituency chairman amen no Amadou Mané, ɗum yahaani. Ko mawɓe ndariima ɗo, ɓe ngannduɗaa mawɓe kafu e rewɓe fof ɓe ndarii, ɓe pewji ɗum jemma nde wettata o ruttitiima UDP. So Sanjang kadi waɗii toon golle mawɗe, kamɓe e pati yimɓe wonɓe ɗo ɓe, ko ɗum tan ɓe ndarii jemma e ñalawma. Ousainou Darboe no anndu ko wonnoo hanki Fuladu ɗum alaa ɗo hannde. Ko gañagol Ousainou tan woni ɗo, ɗo oko Fuladu. Alhaji Gaye. Demba. Demba Janku. Ñu ngi nuyu Chairman Sonko ak Amadou Mané ak Kairaba ak Alhaji Samba Dieng, ñi nga xam ne ñoo nekk suñu njiit fii. Ñu ngi nuyu ba Alhaji. Daanaka wax ji jar doon mi bëri sax, comme waxtaan la rek, waaye feeñal nit ñi, xamal na leen daal na secret moom newu si UDP. Kii Olof la, kii Soose la, kii Pël, ñun xaajale amu ko. Te fii loolu moo fi nekk. Wallaahi. Su may wax fii nag, maa ngi wax si turu Olof rek, waaye nag ñoom ñëpp xam nañ ne ñun ñëpp ak Olof yi ak Pël yi ak Soose benn lañ ci nekk. Dëgg la. Su fekkee fii fi nekk benn la, Olof la ñu ne, su fekkee maa ngi lay raxasal sa gannaaw bi, da ngay raxas sa biir bi. Dëgg la. Tax mu gaaw. Wallaahi. Loolu nag moom moo fi nekk. Ñu ni ñun suñu liggéey fii tam am na xibaar yu ñu mësoon a dégg ci gannaaw mu yàgg trop, naqari ñu trop, muy saaga Olof. Waaye am na ñoo xam ne xaj leen, xaj moom ku neexee ko xam. Mën nga koo yar mu ne sa kër wërtal la, mën nga koo yar mu dem yàq. Kooku moom xam naa ne yàqkat la, waaye duur kii jagal. Taxaw newut UDP, duggut UDP, nekkut UDP. UDP la bëgg a tas, moo tax mu taxaw saaga Olof. Olof bu ko ci dégg nga mer, wàccee koo Yàlla. Yàlla moo wax ne ku la tooñ, wàccee koo man ma fayu la. Man de du ma fayu, te Olof yëpp nen na duñ fayu, wàccee ne koo Yàlla. Moom moo koy wax, waaye Baye Alaaji du ko wax, Amadou du ko wax, Ousseynou, Kema Sène Diallo du ko wax. Te ñi toog fii da toog fi toog Olof yi, mosu ñooy toog ñu ne Olof nangam, wala ñu ne Pël nangam. Luñ xewle sa lañ bala ñuy def, dañuy oo ñun ñëpp ñu toog. Su fekkee man kenn maa ñëw, su fekkee Pël kenn moo ñëw, dañuy toog ñun ñëpp ñu toog waxtaan, ñu ne Olof yaa ngi nii, Soose saa ngi nii, Pël yaa ngi nii. Liggéey bi loolu la ànd. Waaw. Waaye xaajal ba ci nag moom, kooku saay saay la, du dara, bu ko kenn topp. Man de Olof yi ñaan leen a yaan ñun ñi, ku ko ci dégg nga bàyyi ko, wàcce ko Yàlla. Kooku du nit ku baax. Te nit kuy tasaare la, nit ki yàq la, te kooku nit seytaane la. Nañ ko wàccee Yàlla, Yàlla danañ ko fayal. Wasalaam. Assalamu aleykum, jamaa misilimoolu. Jamaa misilimoolu kontonna. Kafa kene itude. Kontanta bii baake. Ŋa Ala Taalaa tentu fanaŋ mansoo meŋ ye saŋ niŋ bankoo dadaa. Ŋa Ala Taalaa tentu, ŋa moo kendoo jamaa je jaŋ bii meŋ ye a loŋ ko naata n na Excellency Alhaji Ousainou Darboe bendu, a niŋ a la luntaŋ kumbaa. Alhaji Ousainou Darboe, m bee ye a kalamuta ko ɲiŋ bankoo diŋo le mu. Aduŋ Alhaji Ousainou Darboe, janniŋ a bi naa ɲiŋ politique palaasoo to, Ousainou mu meŋ ti moolu ye a loŋ. Wallahi, tooɲaa. Kankuraŋ ne mu Ousainou ti, niŋ musoolu maŋ a loŋ bari kewoolu ye a loŋ. Kewoolu ye a loŋ ne. N ko ntelu le niŋ a kafu sutoo kono. Tooɲaa. Ke wo ke be Gambia jaŋ, moo wo moo be Gambia jaŋ. Biriŋ tubaaboolu ye ntelu mara niŋ bii teema. Niŋ moo wo moo kumboo te ke je ɲiŋ Ousainou Darboe. Baake de. A daa Gambia diŋ meŋ bondi a te baŋ na. A bee ɲaafita. Ali ye tooɲaa loŋ ne baŋ? Ɲiŋ kumoo niŋ a la siyaa niŋ ɲiŋ maakaŋo niŋ a la siyaa bee. Naamu. Kesoo bi jee ɲanta n deŋ na meŋ na. Tooɲaa. Wo le mu ɲiŋ ti karte kesoo. Banta. Ɲiŋ kumoo. Kilifa mansoolu, niŋ i ye a je niŋ i taata ɲiŋ mansakewo kamma i ka a la sansaŋ tee a la moolu bee muta, i ye i ke joŋ ti, i ye i ke naafuloo ti. I niŋ kesoo le ka taa. I niŋ wo le ka taa. Wo kilifa jamaanoo banta saayiŋ be karte fayoo le to. Wo keeriŋ. Wo karte fayoo, ntelu fanaŋ si n na bankoo tomboŋ, mansakewo tomboŋ lafita meŋ na. I tooɲaa. Baawo ntelu misikinoolu, ɲiŋ ne mu ntelu la dookuwo ti. Tooɲaa. Bari i maŋ a je, naamu, mansoo doolu bi jee n dendeta, kafuta ɲoo ma kooliŋ sonoo to, ŋa i mansayaa. Tooɲaa. Biriŋ ŋa i mansayaa tuma meŋ, aniŋ saayiŋ teema, wolu be n na bankoo waafi kaŋ. Baake de. Hani meŋ maŋ karaŋ. Ite ye a loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, naafuloo meŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ ɲiŋ Kofi naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wallahi. Moo wo moo ye wo moyi le. Kaatu i ye a fo kaŋ bee le. Niŋ i maŋ Suluwaa moyi, i ye Mandinkoo moyi, wo ye tubaaboo moyi, i ye Mandinka kaŋo moyi. Baake. Wo naafuloo ye ntelu senelaalu nafaa muŋ ne la? Hani feŋ. Hani feŋ. I ye a bee ke karte ɲinintaŋo ti. I ko, ntelu kono fanaŋ, ko moo doolu bi jee wolu le ɲaamenta, i ye wo ɲaameŋ moolu tomboŋ kono, ka wolu bee dii kodoo la, doolu wuli 10, doolu wuli 20, doolu wuli 30. I ko niŋ ali taata ali la moolu meŋ be siinoo la, wo to ali si wo saabu ntelu ma. I ye i sasi wo le. Feŋ wo feŋ niŋ i be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i maŋ ɲiŋ la kodoo soto, i ye i la kodoo dii moo doolu la meŋ bi taa ite sani. Wo domaa niŋ Ala di baala. Wo to ntelu meŋ maŋ kodi soto, ntelu ko, ntelu be n na foroyaa le nooma, wo to ali ŋa beŋ ŋa n na mansakewo ŋa a ɲarandi kati kesoo. Baraka, baraka, baraka. A kummaayaata baake, Alhaji Useni felenti ɲaatiliŋ na bii, moo doo la kumoo kono a ko n na miitiŋo bii a kummaayaata baake kaatu n na buloo ye luntaŋ kummaa baa le soto. Wo mu tooɲaa. Ala tallaa la kiilaa, biriŋ a be a kii la naŋ moolu. Naamu. Ala ko a ye ne ko, m be Makka kandaalu moo dantaŋ tomboŋ na m be wolu kafu la i ma. Seydina Umar be wo le to, Seydina Abubakar Sidiki be wo le to. Umar be wo le to. Seydina Ali be wo le kono. Wo to ntelu fanaalu, niŋ Useni naata a futata ntelu ma bii, ŋa kotoo ke jee a nooma Amadu Sane. Amadu mu meŋ ti duniyaa kono moo bee le ye a loŋ. Moo bee le ye a loŋ. I la ɲiŋ transition, ɲiŋ sélection mansakundaa meŋ be keeriŋ teŋ, niŋ i ye a je a be taama la Ala taa koolaa, ɲiŋ Amadu Sane aniŋ Useni Dabo. Wallahi.